Nej pab si. Ua si, no ne. Tsis no. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na, hnub no tuaj txog pem lub zos Phu Hoo zos toj siab pem no na, npau huab tiag tiag li na. Yog li ntawd hnub no kuv yuav coj nej los ncig lub zos no seb nws ho yuav zoo li cas nyob rau pem tej toj siab no. Thaum sawv ntxov mas pos huab nti xwb, pob cua txias zias ib taug zuj zus tuaj xwb na. Lawv tej tsev no los kuj nyob tau yam kho siab kawg nkaus li thiab nyob puag pem tej laj tej roob no thiab. Peb cov niam cov txiv kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau ntawm lub zos no los kuj coob kawg nkaus thiab, tab sis thaum sawv ntxov no ces nws pos huab dhau lawm, yog li yuav tsis pom tag lawv tej zej tej zos los lawv tej vaj tej tsev, tsuas yog pom ze ze lub ze ze nyob ntawm yus xub ntiag xwb na. Raws li nej pom tom tej tod los kuj pos huab kawg nkaus li, yog li thiaj li tsis pom qhov twg li. Lub zos ntawm no yog nyob deb ntawm kev tsheb loj tuaj li ntawm 30 tawm nas this los yog ze rau 1 xuab moos. Lub zos no tseem tsis tau muaj kev tsheb loj tuaj txog ntawm lub zos no, tsuas yog hais tias nyaaj ko taw los yog hais tias caij tsheb cav tuaj txog xwb. Lub zos no kuj yog ib lub zos nyob puag pem toj siab los yog tias toj roob kawg nkaus roob lawm na, thiaj li pos huab zoo yam li nej pom ntawm no. Rov qab tuaj pom lub zos toj siab zoo li no, kuj ua rau yus rov qab nco txog lub neej puag thaum ub uas yus tseem me yaus, tseem nrog yus niam yus txiv nyob puag pem tej hauv laj hauv roob thiab. Sawv ntxov tsees ces yuav tau mus ua liaj ua teb pub qaib pub npua, tu tsiaj tu txhu, thiaj li tau noj tau haus, thiaj li kav ib niag mus dhau xyoo. Noj pab si. Ua si, no ne. Tsis no. Kuv yuav coj nej mus saib cov kwv tij neej tsa Hmoob hauv lub zos no qhov chaw nqa dej seb zoo li cas. Cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob qhov chaw nqa dej ces tseem ua zoo li yav peb cov Hmoob yav ntuj puag thaum ub na, tseem ua lub dab los ces cab xov los rau hauv kom dej nkag rau hauv na. Ces lawv mam sawv daws tuaj siv xwb, vim dej los me me, yog tias siv ua li no ces kuj tsis txaus siv thiab. Cov niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob lawv tej vaj tej tsev ces ib lub kuj nyob tshooj ib lub, ib lub kuj nyob txuas ib lub zoo yam li nej pom ntawm no thiab. Tam sim no los kuj txog lub caij ntub nag lawm thiab, yog li lawv kuj npaj nqeeb tej yuav npaj los vov tsev los yog hais tias qhov twg yog hais tias xauv xauv nag ces lawv coj los ntxiv rau qhov ntawd kom nws tsis txhob xauv nag thiaj tau zoo nyob tej. Lawv kuj mus sau tau taws ntaub los tum ua ib pawg li no txhawm rau lub caij ntuj nag lawv thiaj tau siv ua tshais ua hmo thiab los yog hais tias rauv lub sij hawm no no thiaj li tau ntes tej. Tsam txog caij ntuj nag lawm ces mus xawb txog qhov twg los tej taws qhuav yuav ntub tag yuav tsis zoo rauv los yog hais tias coj los rauv yuav tsis ciaj lawm. Kuv tsuas coj peb sawv daws los saib lub zos no zoo li no xwb, rau qhov hais tias pos pos huab thiab ces twb tsis pom qhov twg li, tsuas yog pom tej qho tej qho xwb. Vim rau qhov tias pos huab dhau lawm ces txawm tso npaum twg los yeej tsis pom qhov twg li, tsuas pom tsaus nti xwb na. Es thov sawv daws txhob xav li cas tej thiab, vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.